Zamanınız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär hem sesleyicilär. GRT kanalı ilerleder kendi işini. Canlı yayında Dialog studiyada programası. Sizinnän birlikteyiz biz, Valentina Çoban, hem benim kollegam, ses aparatçımız Dmitriy Çeban. Oktyabrinin 1-i kalenderdä hem bu gündä halklararası uurunda yaşlı insannar günü bakılêr. Bu gündä biz hepsimiz birliktä göstereriz kendi hatırımızı, kendi saygımızı hem sevgimizi o insannara, angıları büük yaşamayı yaşadılar hem yaşêêrlar, onnara, kim büük kuvet koydu bizim geleceyimiz için hem büünkü günümüz için. Bu insannar için lafetmää deyni, onnarın durumunu annamaa deyni, büünkü gündä studiyamıza teklif ettik Gagauz Erin aksakallar nasaatın başın yardımcısını hem Gagauz Erin şannı üüredicisini Dmitriy Gradineri. Dmitriy Petroviç, zamanınız hayırlı olsun. Zamanınız hayırlı olsun. Siz dä, sesleyicilerä dä. Ne sölemää? Olsun hepsi islää. Olsun hepsi islää. Umutlan, ani hepsi olacek islää, hem şükürlüklän, ani halizdän dä hepsi islää, çünkü saalıklıyız, ayaktayız, göreriz, işideriz, işleeriz. Bunun için dä şükürlüyüz. Dmitriy Petroviç, siz dä işleersiniz, da? Da, çalışêrım. Bunun için dä lafedecez, ama en ilkin isteerim sorayım sizdän, niceysiniz, nasılsınız, saalıınız nesoy, hem nicä gider işlär? Şükür. Bu yıllara görä bän sayêrım, bizä saalık erindä. Sayêrım islää. Çünkü bän işleerim, çünkü bän buluşêrım. Te sizinnän dä buluştum. İşiderim, görerim, lafederim. A bu çok eder bu yaşta insannara. Onun için şükür büünkü günä. Geeridä kalan yıllara bakarak, söleyiniz, Dmitriy Petroviç, ne için en çok şükürlüysünüz? Çok işlär için şükürlüyüm bän. Şükürlüyüm, ani bän dooru ayırmışım zanaatımı. Şükürlüyüm, ani bän dooru ayırmışım eşimi. O eşimnän şindi 56 yıl biredeyiz. Benim uşaklarıma, oollarıma, benim gözäl nepotularıma, hem dört çocuk, bir dä kızçaaz, 12-nci klasta. Ksüşa üürener türk, Kongaz türk liţeyindä. Var kimä sevinäsiniz, var kim kapunuzu açsın, var kim sizi sevindirsin hem hodullandırsın, ölä mi? Ölä. Hem dä pek sevinerim, ani onnar hepsi burada. Kimsey gitmedi bir erä. Zorca, zorca, ama bir erdä çıkarız başa. Bir erdä, birliktä. Onun için dä bän buna deerim şükür. Onnar herzaman, ama taa küçük oolum, o yaşêêr, kvartiralarımız karşı-karşıya. A, gayet yakınsınız. Say biz bir erdeyiz. Onun için bän şükür ederim Allaha. Ani bu türlü bulunêrım büün, hem dä var kiminnän buluşayım, var kiminnän. Ondan kaarä bendä var pek çok dost, pek çok insan, ani yarım Komrat için, ani üürendi bendä. Onnar şindi buluşêrlar benimnän. Da sora Dmitriy, nicä şindi gördünüz. Tanırsınız, deerim, benim kollegam sizin üürenciniz. Da, ani bän sizin üürenci. Deerim, sän şindi olmuşsun yaşlı adam, zor tanımaa. No, şükür, sän tanırsın bän, deerim. Da, te bu türlü dä. Ama bu yılların içindä buncak üürenciniz oldu, elbetki, hepsini dä birdän-birä yok nasıl tanımaa hem birdän-birä aklına getirmää, ama... Da, zorca. Nu, bu geler aklına, çekettin lafetmää, konuşmaa. Onnarın aklına, onnar getirerlär aklına, bän dä aklıma geler sora. Üüredicilik yolunuz için taa lafedecez, Dmitriy Petroviç, ama pek meraklı bir iş sölediniz. Ani kısmetliysiniz, ani hepsi uşaklarınız burada. Burada. Gagauziyada, Moldovada yaşêêrlar, işleerlär, aylelerini kurmuşlar. Bölä nasıl oldu? Siz kendi rolünüzü bunda tanıyêrsınız mı? Sizin lafınız var mı bu iştä? Nicä sizä söleyim, vardı niyetindä büük oolum da, ama taa çok küçük oolum da gitsin yaşamaa Rossiyaya. Başka bir devlet. Yaşamaa orada, üürenmää. Sora geçti parça vakıt, onnar vazgeçtilär. Onu da gördülär. Şindi deerlär, şükür, ani biz bir erdeyiz, ani bir erdeyiz, Komrattayız. Da buluşêrız her gün, her zaman. Da bu bizä verer bir stimul yaşamaa. Zerä var kiminnän buluşmaa, var kiminnän konuşmaa, var kiminnän bir tatlı laf, yardım. Yardım ederlär, görerlär, sän, biz yaşlıyız. Sän, da, te onun için dä bän şükür ederim bu işä. Neçin bunu sordum? Çünkü bileriz, ani çoyu ihtärlar büün yalnız kaldılar. Çünkü uşakları gittilär aşırı devletlerä, orada yaşêêrlar, orada yaşamaklarını ilerlederlär. Bu sizi gücendirer, bezbelli, Dmitriy Petroviç. Nicä söleyim? Ne kadar önemli bir yaşlı insana duymaa, ani yanında uşakları var. Bunu bän kabaatlı bulmêêrım o insanı, ani gittilär buradan. Onnar aslında yaşamaktan buradan gitmedilär. Ama o devleti, ani o türlü yapêr deyni, onnar bulamasınnar burada iş, da giderlär buradan. Devlet lääzım düşünsün bu iş. Bu diil bir kişinin, diil bir rayonun probleması, ama devletin. Nicä biz göreriz, bizdä ekonomika işlämeer. Yok ekonomika, yok ekonomika, yok iş eri. Yok iş eri. Yok yaşamak uuru. Yok yaşamak. Onnar genç, onnara lääzım olsun kvartirası, lääzım evi olsun, lääzım aylesi olsun. Ona gücüylä şindi bunu çekeder. Ha, biz şindi erleştik, biz şindi erindeyiz. Ama onnara, onnar durêrlar, bakınêrlar, şey yok ne yapmaa. Giderlär, aarêêrlar, neredä var nicä bulmaa iş. Da birdän-birä taa açan, taa islää vakıtlarda onnar yardım edärdilär dä. Ama şindi bu yardımı da zor gelämeer insana. Onun için dä, nu, nicä söleyim sana, o türlü bän, o iki oolum ani vardı, bän vakıdı onnarlan geçirärdim. Biz, nicä bän çıkardım dinnenmää, otpuska, biz nereyi gidärdik. Da açan uşakları herbir zamanda sän onnarlansın, onnar sora pek zor onnara braksın, ayırılsın sendän. Bän sanêrım ki, te bu da te. Onnar, açan onnar gidärdilär Türkiyedä üürenmää, başka erdä üürenmää, onnar pek скучали. Özlärdilär. Özlärdilär, pek özlärdilär evi. Evä gelmää, gelärdilär evä. Bän o zaman taa görerim, onnar pek bizä baalı bizimnän. Kaavi baalantılar. Kaavi baalı. Te bu kaavi baalılık brakmadı onnar gitsin. Da büün, şükür, yaşêêrız. Gözäl bir örnek şindi gösterdiniz hepsi genç aylelerä, ne türlü uşaklarını terbiye etsinnär, hem ne türlü atmosferayı lääzım kursunnar kendi aylelerindä, uşaklarınnan kaavi baalantılar olsunnar deyni, da uşaklar da büüdükçä istesinnär ana-boba yanında olmaa, taa ne kadar yakın olmaa sizin uşaklarınız gibi. Ama geçelim o yaşlı insannara, angıların bölä bir kısmeti yok. Diil ani aylelerindä bölä baalantıları kuramadılar. Yaşamak bölä deyni, kendiniz sölediniz. Ani devletimizdä bölä durum deyni. Hem sade Moldovada diil, bana kalsa, başka devletlerdän dä insannar giderlär aşırıya. Bu kapitalizmin sisteması. Kapitalizm, bu biz belli. O sistema общественная. Büünkü gün ölä, büünkü yaşamak ölä. Ama bu yalnız kalan ihtärların yanında sizsiniz. Gagauz Eri aksakallar nasaatı, var topluluunuz, var aktiv yaşayannarımız, angıları bu insannara yardım ederlär, hem her gün yardım etmää hazır. Ne türlü işinizi büünkü gündä götürersiniz? Aksakallar nasaatı ne yapêr? Te bu maanası, ani siz sölediniz. Zerä pek çok insan ihtärlıkta kalêrlar yalnız bir-birä, yok yardım. Bunun için dä taa 15 yıldan zeedä bizim aksakallar, Stepan Mihayloviç rahmetli, toprağı ilin olsun, Topal, hem Mihail Vasilyeviç Kendigelän, saa olsun. Onnar düşündülär te bu organizaţiya, bu ihtär soveti kurmaa. Te onnardan çekiler. Çok Oldu, nicä sölemää, diil çok, no oldu, bir önderici başka, iş gitmärdi. Da Mihail Vasilyeviç bilärdi islää Vasiliy Romanoviç, ne türlü o işlärdi, direktor, neredä, neftebaza. Neftebaza. O şindi çıktıydı pensiyaya, aylaktı da lafetti onunnan da o alındı bu işä. Onda büük организаторская способность Vasiliy Romanoviçtä. Biz dä deeriz, Vasiliy Romanoviç, nu, biz diiliz, nicä sölemää, вечник. Ne zamansa da biz şindi işä beki gelämeyecez bir şey. Biz bulam kimi koymaa o türlü nicä, varınca sora daalsın bizim bu organizaţiya. Allah korusun. Korkêrsınız bundan? Da, korkêrız, zerä onun işini, kär söleyim, bän dä yapamayaceydım. Onda o türlü vardı çok insan, çok dostluk, çok büük adamnarlan, kiminnän o pek dost. Bu pek önemli. Şindi da o biler nicä işlemää insannan. O çok yapêr iilik insana, a iilik insana yaptıynan insan bunu tutêr aklında. Te onun için te o, bu, bizim bu ihtärlık, ihtär soveti, nicä deeriz, yaşlı insan. Aksakallar nasaatı deeriz. Aksakallar soveti. Başka türlü var nicä deyelim. Kuruldu. Birdän-birä zordu. Geçti bir-iki yıl. Açan Vasiliy Romanoviç hem bizim bu Mihail Vasilyeviç açtılar herbir küüdä o filial, asoţiaţiya. O zaman taa başka türlü denärdi asoţiaţiya bir 5 yıl geeri. Da çeketti işlemää. Açan çeketti işlemää, o zaman vardı herbir küüdä bir sovet, ihtär, yaşlı insannar, ani işlärdilär o insannar, nicä siz deersiniz, ani kaldılar yalnız, ani kaldılar, yok kim onnara yardım etsin, ani beki yatalık. Da herbir küüdä, şindi orada küüdä bilerlär kimi. Deyecez, nicä büün. Büün herbir küüdä konukları çaarêrlar, kutlêêrlar insanı, bu yaşlı insanı, aksakalları. Bu iş sade, ani o herbir küüdä olêr, çeketmäk bizim sovettän. Çeketmäk Vasiliy Romanoviçtän. Plannarı siz kurêrsınız, elbetki. İniţiativa, deyecez. İniţiativa. İniţiativa. Sora başka iniţiativa, ani biz çıktık da şindi bu, deyecez, diilsä her, çoyunda olêr, açan ihtärları kutlêêrlar, kim o 80 yaşında, kim 90 yaşında, kimär siz dä görersiniz, 100 yaşında da kutlêêrlar. Ondan kaarä, dedi çoktan avgustta, açan kasabanın, bizim Komratın günüydü. Onnar, значит, Komratta da herbir küüdä olêr. Açan kim o yaşadı barabar kendi 50 yıl bir erdä, 55, 60, onnarı kutlêêrlar. Bu çeketmäk hep bizdän iniţiativa çıktı. Helal, gözäl iniţiativalar. Taa nelär büünkü gündä yapılacek? Büün, yarın, bilerim, ani var taa başka iniţiativalarınız, başka plannarınız da, Dmitriy Petroviç. Yarına toplanêrız bütün Gagauziyadan aksakallar. Da te bu yortu, ani büün, yarına yortulacez. Bän sanêrım ki, olacek bizim bakannıktan öndercilär, Halk Topluştan öndercilär, taa başkaları da kutlayaceklar bizim ihtärları, bizim aksakalları bu günnän. Bu, elbetki, önemli, çünkü bir sıcak lafı, bir hatırı herbiri isteer işitmää hem duymaa, halis büük yaşta insannar. Bizä çok şindi diil lääzım bir tatlı laf. Tatlı laf, o çok eder. O paradan da taa çok eder. Ondan kaarä biz taa ileri neetlendik geçirmää. Bizä, siz bilersiniz, toplanêrız, bir konţert toplanêrız, oldu Beşalmada, hem ki Komrat Talayın Beşalmada bıldır. Soracım Tomayda, soracım Vulkaneştä. Bu pek islää iş. Açan yaşlı insannar, karılar, adamnar çıkêrlar, bir türkü söleerlär, bir şiir söleerlär, bir şaka. Bu, nicä sölemää, unudulêr hepsi kahırlar. Ama meraklı bir iş. Şindi bizdä var planda. Da, nu, oktyabrın bitkisinä dä, nu, toplanacez, zerä biz onu diiştirdik taa geç, seçimnerdän sora olsun, zerä seçimnerdän, nicä sölemää, diil dä vakıt türkü çalmaa. Türküyä er var her gün, sade eter hepsi islää olsun, dooru mu, Dmitriy Petroviç? Bu konţertlär için istärdim sölemää, siz dä sölediniz, ani yaşlı insannar kendileri sţenaya çıkêrlar. GRT vardır gösterdii bu konţertlär için kendi haberlerindä. Ama gerçektän meraklı bir iş, çünkü beklämeersiniz, bir kimsey gelsin, bir artist çıksın sţenaya da sizi şenlendirsin. Yaşlı insannar kendileri sţenaya çıkêrlar, kendi talantlarını göstererlär. Hızlı mı, kolay mı kayıl olêrlar bölä işlerä herbir küüdä insannar? Siz bilersiniz, var küüdä, ani sorêrlar, te siz sölediniz ya, olacek bölä мероприятие. Ne zaman? Onnar kendileri sorêrlar. Biz bu yıl ölä dedik. Biz kimseyä zoruna bir şey koymêêrız. Kim o var havezi kimin, kollektivin, ne küüdän, siz verersiniz tip заявки, то есть sölersiniz, kim o alacek pay. Bununnan koşulu, deyecez, Anna Dmitrievna Novak, o bu işleri pek islää becerer. Te onnar bu üç выступлениеleri, o, nicä sölemää, rejissör, постановщик. Вот. Var Vulkaneştä dä, var, deyecez, Dizgincedä dä, var bizdä çok talantlı insannar. Ama te onnar şindi biz göreriz, bulêrız da, deyni, nicä sölemää, bu nistedän kaarä, ani yardım olêr kolyaskalarlan, nistedän makaklarlan, ondan kaarä lääzım bir şey, cana da olsun pazar cana. Te onun için te, bän sanêrım ki, dooru yaptık bıldır, şindi bu yıl sanêrım ki, olacek. İslää geçecek, gözäl geçecek, hem dä faydalı olacek insannarın biraz moral, ruh tarafını da iileştirmää. Kolyaskalar için sölediniz, makaklar için, başka işlärlän dä yardımcı olmaa savaşêrsınız, çalışêrsınız yaşlı insannara. Durumu herbir küüdä, kasabada bilersiniz. Da. Orada председатель ассоциации, hem dä taa başkaları, onnar Vasiliy Romanoviçlän telefonda постоянно lafederlär. Söleerlär, ne, ondan kaarä onnar gelerlär dä oraya bizä, bizim ofis buradan yanında, bakannık komiteti, ilk etajda, katta. Da gelerlär dä. Çok insan geler, Vasiliy Romanoviç, yardım edin. Вот, o deer, bän savaşêrım neredän bulmaa, no bizdä yok, nicä sölemää, biz parasız. Biz bekleriz, açan bir kimsey, bir organizaţiya bizä yardım edecek, da biz dä sizä yardım edecek. Taa ileri, taa islää durumdu. Zerä yoktu bu karsambalık, yoktu bu cenk deyecez. O cengin beterinä bizdä Rossiyaylan baalantı oldu pek, yufkalandı biraz. Yufkalandı da. Türkiyedä dä oldu, no bu bitkinci, ani daattık işte küülerä. O Vasiliy Romanoviç yaptı baalantı Dmitriy Vasilyeviçin, Kroitor, bizim посол Moldova, значит, Турции. Da o buldu iş insannarı. Burada onnar, ani varınca yardım etsinnär, var halları yardım etsinnär. Da onnar topladılar bunnarı da yolladılar. Büük, nicä sölemää, iş alındıydı Vasiliy Romanoviçin başına. Hepsi dokumentleri, hepsini söyledi, lääzımdı o yapsın. Açan geler Kızıl Aydan, значит, Красный Крест, Kırmızı Kruça. Kruçadan. Onnar özü hepsi hazır, bizä sade getirerlär. Da biz daadêrız. A burada lääzımdı hepsi dokumentleri, taможня da, her eri, her eri, her eri, her eri. Büük Vasiliy Romanoviç koydu kuvet hem saalıını çok koydu. Da insan kabletti. Bıldır bizä yardım etti İvanna İvanovna Köksal. Bu sluhovıy aparatların, te bän dä onu kullanêrım. Da insan bizä sade bir parça, birazını verdi. Kalanı o vardı orada insannara, ani, ama şükür, где-то bir 100 parçadan, 100 aparattan zeedä insan kabletti. Burada erindä, Komratta çaardı speţialistleri, onnar nastraivali kompyuternin erinä, pek çok iş yaptı. Da şükür, çoyu insan büün-büün deerlär, çok saa ol, zerä başladı işitmää. Zerä işitmemää, bu elbetki zor, engel eder yaşamakta. Bet iş. Büük yardım geler bu insannara. Deyelim, bir boston mu, bir invalidnıy kolyaska, nicä deyelim rusça. Onnar da herbir ihtär onu kendi başına, kendi parasından yok nicä alsın. Biz çıktıydık bir yıl mı, iki yıl mı geeri iniţiativaylan Sovet stareyşin, deyin, olsun ispolkomda, olsun управление здравоохранения и соцобеспечения bir fond. Neredä, ne o fondda onnar alsınnar, satın da olsun insana. Detayları ona götürerlär, zayavlenielerini se orayı, deyin, lääzım aparat mı, lääzım tonometr mı, lääzım kolyaska mı, orayı götürerlär. Orada pek çok toplanardı. Ne zaman vardı, ne zaman yoktu, ona yollardılar Vasiliy Romanoviç. Gidin, o yardım edecek. O da ne kadar o yapardı, yardım edärdi. Ne kadar yardım vardı nicä. Ama bu işi lääzım alsın devlet. A bizdä deyecez, bizim Gagauziya avtonomiyanın kuvedi alsın karandaşa, yapsın. Zerä bununnan ne zaman vereceklär, biz dä verecez, o diil iş. Ne zamandan beeri bunu söleersiniz kuvetlerä, Dmitriy Petroviç? Var şen ikinci yıl deyecez ölä. Deyecez ölä, kuvetlerä danıştık. Yapın bir fond. Yapın bir neştä. Beki var. Adadılar mı, adamadılar mı, olacek mı, olmayacek, sölämedilär mi? Bän istämeerim pek neştä. Ama umudu kaybetmeersiniz, ölä deyelim. Ani olacek, ölä mi? Ondan kaarä biz ani beklärdik bu olsun. Taa ileri ne kadarcık vardı, verärdilär. A bitki vakıt dedilär, yok bizdä para, biz bunu çıkarêrız voobşe. Da, yazık. Da, te gidin Sovet stareyşin, onnar sizä yardım edecek. Umut sizdä, bölä deyelim. Umut sizdä. Siz dä işi brakmêêrsınız, annadııma görä, işleersiniz hem savaşêrsınız bulmaa kolayını bu insannara yardım etmää deyni. Dooru. Taa bir sıra dönelim küülerä, kasabalara. Birär kişiniz var herbir küüdä, kasabada, ölä mi? O bir kişi, o önderci. Önderci. Ama ondan da ki, ne kadar kişi var kasabada, ne kadar taa çok deyecez, Kongazda var deyecez 15-20 kişi adam, taa zeedä beki. Kıpçakta hep ölä büük küü. Yanında küçücük küü deyecez, Ferapontivka, işte, orada beş-altı kişi. Sovet stareyşin, ani yadro, ani asoţiaţiya, ani işleerlär. Onnarın içindä var predsedatel, var zamestitel, var. Ani te onnarlan, onnar orada erindä, onnardan geler informaţiya Vasiliy Romanoviçä, sora biz düşüneriz, naş. Biz çok taa ileri dä yazardık kiyat, prezidentä dä iki sıra yazdık kiyat. Pravitelstvoya da, başka erlerä dä yardımcı. Açan kaldırdılar paa bu gaza, elektriçestvo. Da, nu, oradan gelärdi cuvap, ama ваше письмо направлено на такое-то министерство, такое-то министерство и так далее. И всё. Da o ministerstvo taa ileri, bu iş taa ileri gitmärdi. Dmitriy Petroviç, ama bunca yıl işleersiniz, 10 yıldan zeedä artık, 15 yıldan zeedä. 15 yıl var bu aksakallar nasaata Gagauz Erindä. Türlü devletlerdän, türlü kurumnardan yardımı kabledersiniz, bölersiniz bu yardımı insana, ne lääzım, verersiniz kolayınıza görä, ama hep tä lääzım. Siz dä bunu söleersiniz intervyularda, Vasiliy Romanoviç dä söleer, ani var taa insannar, kimä boston mu, tonometr mı, işitmäk için aparat mı lääzım. O kadar çok var insannarımız, kimä bu soy yardım mı lääzım? Var insan. Kalabalık sade bu taraftan. Yaşlı insan, aksakal, onda eki ayakları zor işleer, eki kulakları zor işider, eki gözleri zor görer. O vakıt geçtiynän saalık kayêr, sayı iisiler. Onun için kim o şeyin deyecez, var gençlär dä, ani kaybettilär saalıını, no onnar taa az. Ama taa çok bu yaşlı insannara, onnara lääzım. Onun için dä, deyecez, bu vereriz, ama açan kablettiydik Rossiyadan genä bu malları, 80-90 proţent kişiyä yardım oldu. Kaldı da 10 proţent, ani yok yardım. Nu, vakıt geçer, da zeedelener bu kategoriya insan. Da onun için genä lääzım. Nu, bir taraftan da lääzım, açan deyecez, bu işleri lääzım bir ayledän öbürünä vermää, çevirmää. O. Nu, bu da problema var. Nu, bunu küülär uurunda çözerlär, bezbelli. Da, da. Biri-birini insan biler. Deyecez, buna şindi lääzım kolyaska. Bu, deyecez, o küüdä var kimdän almaa. Bir türlü dä çıkêrlar situaţiyadan. Bastonnarı, başka işte preparatları. Tamam, bu soruşları da sizin yardımcılarınız, angıları erindä bulunêrlar, bilerlär. Onnar bunnarı çözerlär, onnar çözerlär. Yoksaydı danışêrlar Vasiliy Romanoviç. Eni baalantılarınız var mı, Dmitriy Petroviç, büünkü gündä? Bekim birinnän annaşmaa savaşêrsınız, ani genä yardım olsun yaşlı insannara, Gagauziyanın insannarına. Eni baalantı, bän söledim sizä, bu geopolitiçeskaya politika, ani şindi gider, Rossiyanın, ay, Rossiya çok bizä varınca yardım etsin, yardım edärdi. O verärdi o insannara, ani yatalak, ani lääzım operaţiya, ani lääzım paalı ilaçlar, o verärdi, значит, 100 dollar yardım. Bölä dä olduydu. Da, olardı bölä. Ama sora bizä geldi kiyat правительстводан, что мы вам запрещаем от агрессоров получать помощь. Seslediniz bu izini. Ne yapmalı? Ya, Rossiyada, Rossiya bu posolstvoylan baalantı diil ölä. Taa ileri açan başka posoldu, başka vakıtlardı. Posol gelicännän Gagauziyaya hem buluşardı bizimnän. Şindi o. Ama başka büyükelçilär dä, posollar da sizinnän buluşêrlar. Türkiyedän, te burada konsul, onunnan tutêrız baalantı. Başka da yok. Vardı nicä Belorusiyada, nu, burada sade konsulstvo, burada işleer, bu burada Komratta var konsulstvo. Vardı nicä biz danıştıydık bir-iki yıl geeri bizim zengin Gagauziyadan insannara. Nu, yok ölä avezli insannar, ani yardım ederlär. Biz söleeriz, biz istämeeriz bana, eki Vasiliy Romanoviç ona, bana diil lääzım. Biz isteeriz insana yardım etmää. Bundan kaarä siz işinizi saklı yapmêêrsınız, hepsini ayın açık gösterersiniz. Nelär yapılêr, kimä yardım ediler. Biz kendimiz için istämeeriz. Vardır gittiydik o ofislerä. Yok para, yok para. Bir-iki dostu vardı Vasiliy Romanoviçin, ani kimsä rahmetli oldu, ani bir aracık yardım edärdi. Kalanı beki dä vakıt zor, beki insan varınca annamaa. Nu, varkan milyonnan, 10 bin ley varınca bulmaa. Milyonun içindä. Ama genä dä demeyecez, ani o kadar sert canlı bizim insannarımız. Hep o kadar var öleleri, kim yardım eder, bekim saklıdan, bekim sölämeer bunun için. Beki onnar yardım eder başka taraftan, bilmeerim. Bu sovet stareyşin tarafından bizdä ölä yok. Bizdä var bir düşünmäk bu grantlarlan beki. Grant. Oradan geler islää yardım, ama te Lääzım bir kişi, ani biler bu grantı yazmaa. Yaşlı insannarın arasına bir genç uzman lääzım. O da yardımcısı olacek bu taraftan. Canlı yayında sizinnän bulunêrız, Dmitriy Petroviç. Var baalantımız studiyamıza. Buyurunuz, giyiniz kulaklıklarınızı. Sesleyelim, ne bizä sölemää ya da sormaa isteerlär. Alo. Zamanınız hayırlı olsun. Здравствуйте. Zaman hayırlı olsun. Bän isteerim sormaa. Bän dä invalid oldu 10 yıl. Neredän siz? Kongazdan. Kongazdan. Aha. Bana bir, işte, hodulkicik içerdä te bıraktı gezmää. Bendä var bir, işte, baston, ama uje gezämeerim, biri olmadan yanımda. Bununnan beki gezecäm tölä bir araşçık. Yakışarsa da, neredän almaa onu? Siz bilersiniz, sizin Kongazda kim o председатель Совета старейшин? Ha, bän bilmeerim. Bilmeersiniz. Te üürenin, danışın ona da soracım, beki o da danışacek, eer bulamarsa orada Kongazda, o da danışacek Vasiliy Romanoviçä da, neredän bakacez. Bu bilgileri primariyadan da var nicä üürensin insan, ölä mi? Da, var primariyadan da, onnarda da yardım var nicä olsun. Bizdä, bän şindi annattım sizä, erindä primariya, çok primarlar da yardım ederlär. O danışmaa orayı da. Saa olunuz, saalıınız olsun. Bölä bu durum için taa geniştän biraz lafedelim. Eer bir kimsey bilmärsä, kim onun küüyündä aksakallar nasaatını temsil eder, var nasıl primariyada bunu üürensin. Dooru mu, Dmitriy Petroviç? Var orada социальный работник. Herbir primariyada var социальный работник. Te şindi bu yıl Gagauziya aldı, Kişinöv atıldı ödemää зарплата bu nesnelerä. Şindi Gagauziya öder. Buldular neredän öderlär социальный. Bu zorluk da çözüldü. Saa olunuz, Dmitriy Petroviç. Bän isteerim geçelim başka bir temaya. Genä sizin için biraz lafedelim. Çünkü Gagauz Erin şannı üüredicisiysiniz. Büük bir ad. Hak ettiniz bu adı kabletmäk için. Hem büündän-büün evlat boylarını üüredersiniz. Neçin iştän brakılmêêrsınız? Bekim biraz sert gelecek sizä benim soruşum, yalvarêrım, küsmeyin. Ama isteerim annamaa öz fikiri, baş neetinizi. O kadar büük sevgi var zanaatınıza, ani işinizdän atılamêêrsınız. Ölä mi? Dooru mu annêêrım? Dooru. Nu, yok, nicä sölemää, bän küsmeerim bu soruşa. Bän annadacam da, siz annayacanız neçin. Bän onu sadecä ii neetlän sordum. Dooru annayınız, yalvarêrım. Bän isteerim sölemää ölä. Adam açan var işi, açan var neylän katılsın, ne, o düşünmeer hastalık için. O düşünmeer, te orada acêr, burada acêr. Söleyecäm rusça, надо быть востребованным. Zerä çoyu kaybeler, açan çıkêr pensiya, bişey yapmêêr, o tez süner. A te bu ateşçik içindä, ani yanêr, o lääzım постоянно oraya atmaa oduncuk deyin, sünmesin. Te bu, ama iş bu bizä bir ilaç gibi. Zerä bän şindi 57-nci yıl şkolada işleerim. Da hep o kadar bän gidecäm yarın uroklara, bän oturêrım da düşünerim, yazêrım plannarı, düşünerim, ne türlü. Fizikada var çok zadaç, onnarı lääzım çözmää. Da mozg işleer, kafa işleer. A o açan işleer, o durgunmêêr. Значит, te bu востребован. Ondan kaarä beki hepsinä yok nicä, deyecez, yok kolaylıı deyni işä gitsin. Bulun bir общественная нагрузка. Bundan kaarä bendä iş, taa bu sovet stareyşinada. Genä buluşêrız küüdä insannan. Bizdä ihtärlarda lääzım konuşmak, нужно общение. Общение очень важно. Zerä общениесиз genä, мы обратили внимание, что чем старше человек, тем больше он говорит, выговаривает. Вот. Поэтому вот это вот всё вместе, то есть движение, работа мозга, востребованность, te bu komponentlär yardım eder bizä. Bän kimär sıra başım pek sabaalän acêr. Giderim Urokları girerim, çekeder urok, unudêrım, ani başım acardı. Aldanêrsınız, hem dä geçer. Geçer. İlaç. İlaç, dooru sölediniz. İşlemäk o bir ilaç. Bakınız, ne kadar gözäl cuvap verdiniz benim soruşuma, Dmitriy Petroviç. Hem kendinizä fayda getirersiniz, hem dä cümneyä faydalı olêrsınız. Bu en önemli. Bu da sizi, bölä deyelim, sıkı tutêr. Kendinizi kolvermeersiniz. Var taa bir baalantımız studiyamıza. Giyiniz kulaklıklarınızı. Selämneeriz sizi. Zamanınız hayırlı olsun. Canlı yayındaysınız. Hazırız sizi seslemää. Здравствуйте. Мы готовы вас выслушать. Алло. Да, мы вас слушаем. Sizi беспокоит eder Çadır-Lunga. Sesleeriz sizi. Bana lääzım iki baston, bän hiç gezämeerim. Söleyiniz, bir kimseyä yardım için artık danıştınız mı? Danıştım, bizdä var Gloriya, ama hep etişmeermiş, yok. Siz Georgiy Nikolaeviçi, bratan, o Çadırda председатель. Onunnan konuştunuz? Нет, ona sormadım. Savaşın onunnan, o da çok, yanında varsa kolaylıı yardım eder. Yoksa da soracam, çıkacınız taa bu yana. O çıksın, desin te, bölä insana lääzım baston da, pek düşünmää, neyandan. Yok, alä iki, bän birlän gezämeerim. O var onnar, подлокотник, onnar iki. Onnar iki gelerlär. Çiftli gelerlär. Da. Bana lääzım baston. Taa bir sıra söleyin. Ona dener baston с подлокотником. Deyin, olsun, nicä islää düşmesin elindän. Dmitriy Petroviç, teklif ederim, taa bir sıra söläsiniz o adamın adını. Da insan onu primariya yardımınnan bulsun. Georgiy Nikolaeviç, председатель Совета старейшин Чадыр-Лунги. İslää, спасибо. Da bak, bulun onu da koyun bu soru. Çıkmarsa ondan bir şey, sora çıkacınız Vasiliy Romanoviçä, bizä председатель. Saa olunuz. Üüredicilik için lafedärdik sizinnän. Üüredicilik zor bir zanaat. Zor. Kär o uzmana deyni dä, angısı pek sever kendi zanaatını, sizin gibi. Hep o kadar zor. Hem üüredicilik yıllarca diişer. Siz işlemää başladıynan üüredicilik, sanêrım, ani biraz başka türlüydü. Büünkü gündä dä başka türlü. Bu diişilmekleri ne türlü kabledersiniz? Zorca. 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 Bän консервативный. Bendä ne koyulu Sovet Birliindän, o bendä, nicä sölemää, temeli. Ama zar-zor lääzım bu şindiki bu metodu, kompyuter и так далее. Nu, onnarlan yavaş-yavaş biz çıkêrız başa. Onnarlan da sanêrım, ani bulêrsınız ucunu, elbetki, kompyuterlarlan annaşmaa var nicä, ama zamandaş uşaklar. Onnar da başka. Uşakların büün var bir problemaları, ani herbirindä var mobilnıy telefonu. Da o pek baalı o telefonnan. Nu, bunu yok neçin sölemää, o türlü vakıt. O çoyu savaşêr urokta diil seslemää, yapmaa ne verersin, a o telefonda oturmaa. Te bu problemalarlan, nu, bän yavaş-yavaş onnarı annadêrım, zerä telefonu var nicä, nu, sora açan sän şkoladan sora, uroklardan sora, ama şindi seslä, zerä yalnızca bu problemaylan, bu nestinä temaylan sän zorca çıkacan başa. Da te bu. Şindiki uşaklar современная молодёжь, onnar başka поколение, başka evlat boyu. Ama genä dä başarılı olabilirsiniz onnarlan. Savaşêrız bir türlü onnarlan işlemää. Var öleleri dä, kim sizi sevindirer, elbetki. Var, var. Kim havezlän üürener. Var. Nu, nicä sölemää, uşaklara biz küsmeeriz, zerä ne türlü vakıt, o türlü требования. Значит, ama işlemää lääzım herbir uşaklan. Hem ilkin o duysun, zerä sän isteersin ona yardım etmää. Duyarsa, zerä sän isteersin yardım etmää, çoyu döner, alêr bu. Var o türlü uşak, ani pek dä istämeer. Nu, ona taa az. Ama herbir zamannarda ölä uşaklar vardı, demeyecez, ani sade büünkü uşaklar istämeerlär üürenmää. Sovet Birliindä taa azdı. Taa azdı mı? Taa azdı. Zerä orada başka türlüydü sistema, başka türlüydü отношение. А воспитание, bu terbiyeli, воспитание, terbiyeli, terbiye etmäk. Terbiye etmäk. Başka terbiye etmäk. Şindi başka yok ideya, yok, neysä. Vakıt ölä. Vakıt ölä. Ölä deyelim. Neçin bölä geniştän istedim sizinnän üüredicilik için lafetmää? Çünkü taa bir yortu yaklaşêr, bileriz, ani sizin profesional yortunuz oktyabrın 5-indä, pazara. Ama artık yarın Gagauziyada üüredicileri kultura evindä bekleerlär. Burada Komratta büük yortu olacek. Üüretim bakannıın tarafından hem kuvetlär tarafından, ama halis yortu 5-indä, elbetki, üüredicilär kutlamak laflarını kabledeceklär. Sizin için bu gün ne kadar önemli, ne kadar paalı? Bu gün, kimär sıra bu gün uyêr benim duuma günümnän. Var yıllar. Aha. Da bana nicä sölemää, iki yortu bir erdä. Ama nicä sölemää, o zaman o bir gün, açan hepsicii, kim o başarmış şkolayı, kim o, şey, yaşlı, kim o aklına getirer kendi üüredicilerini. Hem büük, önemli, hem büük, nicä sölemää, nagrada, açan sän buluşêrsın o senin uçeninnän, görersin, ne adam olmuş, neysä. Da açan yaklaşêr, deer: «Спасибо, Дмитрий Петрович, я вас помню». Bundan kaarä taa büük diil lääzım bir şey. O kadar ısıdêr canınızı bu laflar, ölä mi? Evet. Pek çoyu buluşêr. Var, bän açan işleeriz dä bir erdä. Benim Junina Nadejda Sergeevnayı bilersiniz siz. Bizdä biologiya. Kolleganız sizin büünkü gün. O uçeniţa, bän taman çeketteydim işlemää beşinci okulda. O beşinci klastaydı. Bän orada классный руководитель, matematika okudum onu. O taa o zaman такая передовая была девочка, активная. Da şindi kolleganız. Şindi kollega, o da şindi pensioner. Çoyu var ölä, vardı. Var, rahmetli dä oldular, hep benim matematika dedi, Mavrodi Anna. Вот, o rahmetli oldu. Hep bän hep edinci klasta onnarda. Edinci, sekizinci klasın руководитель, edinci şkolada şey. Te bu hem önemli, açan sän buluşêrsın, o da söleer bir tatlı laf sana. Kısmetliysiniz, Dmitriy Petroviç, gerçektän, sizi bu günnärlän, bu yortularlan kutlêêrız. Saalıınız olsun, ayakta olasınız, uzun ömür, hem çok-çok gözäl kıpımnar yaşasınız aylenizlän birliktä, kollegalarınızlan birliktä, hem dä cümnedä, ortalıkta hepsi islää olsun, dileriz sizä. Programamız yaklaşêr kendi bitkisinä. Siz Gagauziyanın yaşlı insannarına, Gagauziyanın üüredicilerinä ne demää isteersiniz, ne dilemää isteersiniz? Bän hepsi yaşlı insanı, aksakalları, çünkü büün şindän o gün, kutlêêrım bu günü. Adêrım, isteerim, deerim, onnarda olsun uzun ömür, ama kısmetli olsun ömürü. Olmasın deyni savaşsın. Saalık hepsinä. Ama bizim kollegalar, üüredicileri saa olsunnar, ani onnar var da. Saa olsunnar, deerim, çok, bütün Moldovada etişmeer 1500 üüredici. Bizdä deyecez, bizim okulda hepsi predmetlär okulêr. Gagauziyada bu problema, bu problema, bana kalsın, yok. Te onun için te saa olsunnar hem dä, nicä sölemää, sporlu işleri olsun. Sporlu işleri. Uşaklar bulsunnar kendi yaşamasını, kendi yolunu. Da bu hem önemli. Açan sän yardım edersin, o konsun o yola, neredä o olacek faydalı. Saa olunuz, Dmitriy Petroviç. Şükür ederim sizä, ani bizi geeri çevirmediniz, bizim teklifimizi büün kablettiniz, başka işleri bir tarafta brakıp bizim studiyamıza geldiniz. Sevindim buluşmamıza. Saa olun. Taa buluşacez studiyada mı, kasaba içindä mi, okulda mı? Hep bölä Saalıkta sizi görelim. Saa olunuz. İsteerim taa bir sıra söleyim bizim auditoriyamıza deyni, ani büün bizim studiyamızda bulundu Gagauz Eri aksakallar nasaatın başın yardımcısı hem Gagauz Erin şannı üüredicisi Dmitriy Petroviç Gradinari. Hem dä orden Çekira. Aha, orden Çekira, prost ediniz, bunu kaçırdım. Извините за нескромность. Taa üüsek ödülünüz var. Bunu sölemää lääzım gerçektän. Siz beni prost ediniz, ani bän bu işi kaçırdım. Ne, siz... Üüsek ödül. Sizdä yok ama, ha? Üüsek ödül, halizdän üüsek ödül. Helal. Saa olunuz. Gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.